Ti Masakbayan. Ti napalabas, dimawat iti pamakawan ni Nana Berta ken ni Cristel. Kalpasan ti tabon, saanen ang nagsubli ni Cristel iti balay da Nana Berta. Nakidagos nga rod daytoy iti balay ti gayem na ani Alma. Kalpasan ti sumagmamano alawas, tinulungan ni Alma kat nagabrod ni Cristel. Ni Jude, tinagbalin nga employer na. Idi nagkikita da ijay airport, nakla at launay ni Mia. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu ita alawas anapuluhan. Gasal, dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Cristel, ijay ti antilugan. Uwan, sir. Kayat mo ka di akibinan ka? Napintas amiya? Ha? Wen, manang Cristel. Good. Nagpintas ka man nga ubing, Mia. Kuna ni Daddy, napintas ka kanumat. Agpada ta kanu anapintas. Saan ka lagayam anapintas nga ubing? Natarabit ka pa. Imbag ta nagranata dito'y dalan. Sa dino ka di apasit ti Samar tinagawidan ni Cristel. Samar? Asino tinangibaga anapan ijay Samar ni Cristel? Intulod mo kanumat ijay airport. Intulod ko ijay airport tanapan ijay abroad. Di ka man mangrabak. Nagbiitan ngay no sumagmamanula ang alawas kat nagabroad. Apay, nalakat imang ipagna iti papeles. Direct hiring ngamin. Jay employer na tinangalakin kwa na ijay. Ha? Kasano kuma anam-am muna ti employer na? Adayamat ti kasta? Ada kasinsin ko ijay. Alaan na kumangam masikugak. Kat, ni Cristel ti insukat mo? Tanabayagan nga da passport na. Agabrod kumamat idi, ngam nagsikog. Irresponsable kan awanan puso mat ngamin tinakasikog kan kuana. Apay akas kala na to, kawan iti ulag asimang pet. Kuwa ngamin, nagrana kami kan ni Alma di tadalan. Kat adda na ibaga na kanyak. Nga iso ti pampanunuta kita. Anya kumaday ta nga imbaga na, tamasikuran ka. Nakuna na ngamin, asaan ka nung nga ijay Samar tinapanan ni Cristel? Ha? Sa dino kuma? Ijay ka nung abroad. Anya? Rinhabak na kalang Nagbiitan ngay. Kat numabayag ti agaplay para abroad? Day tamat ti imbagak kan kwa na. Ang kuna na direct hiring ka no. Ti employer tinangala ka nang ipagna iti papeles na. Nagdalan la ka no ni Cristel iti agency dito ay. Anya? Kasano kuma ti panagamam muda iti employer na? Adda ka no kabagyan ni Alma iti abroad. Iso ka no kuma ti mangalakan kuana. Ang masikog ngamin. Iso ani Cristel ti imbaon na amapan ijay. Apay pakareribo kanyo ti swerte ni Cristel. Apay, di yo amaw jay kunada. Asino ti mairurumain ni Apo Diyos ti mangtarakay. Kita man lang agpaiso ti gasat. Dang nga Cristel asaan amatagtagari nagpasikog iti adda asawan. Apagdarik mat anakapan ijay abroad. Mamaag ti kayo kaday, asaan amat maturog ti Diyos. No ti may sa tao kat mailidlid deng, ngam agtalinaid anasingpad, saan abay-bay anti Diyos. Ngam apay nga rod, anapukaw na ti anak na. Saan tayo nga amo, ti plano ti Diyos? Nuan niya man nagiti sumangbay iti biyag tayo, nasayaat man mo no saan, agtalinaid tayo kumalata na pakumbaba, kun saan nga agimula iti sakit tinakam. Ay, adapay nga ta sakit tinakam ni Cristel kanya. Dahita, ti saan tayo nga amaw? Angam no natangsit kuma, mabalin ngayon darum na ka,
Tasikat ti akin gapan ti panagsakit ti ubeng. Ang nga agingay ti pimusay. Adda tayon dito'y balay, Manang Cristel. Diyos ko, di na ko mabaybayan dito eh. Awan ko matidaka sa mapasamak kanyak dito'y sa bali apagilyan. Oh, kasla na ikulang ka. Adda ka di parikot? Ha? Awan, sir. Umunig tayo nga ruden. Agsasarita tayo di tauneg. Dahil ta sumaro no ablak ti ayan ti balay day Pinay ang nagpatulungak tapno maala ka dito eh. Kasta ka di, sir. Agyaman aktukan ko na inton agkita kami. Adamat ka adalan ni Mia nga itultulod ken sukunin na iti pagadalan. Agkita kayong tumit ijay. Adayo ka diti pagadalan dito eh, sir. Saan met? Asidaglaeng. Ha? Tiladawan iti diding. Pudno ka dita ito eh. Oh. Naikuling ka nakakita itiladawan tinagawan nga asawak. Iso ka di naikulang kayo ang nakakita kanyak, sir? Oray siyak, Manang. Mas daawak mat iti nakita kayo iti airport. Idi dinamag ko ka ni Daddy no napintas ka. Kat kuna na nga agpada taan napintas. Kaing ingas mo tiladawan ni Mami, Mia. Kaing ingas mo mat, Manang. Agpay sugayam tay kunada, nga ada agkakaingas a tao, nga uray sa anda nga agkakabagyan. Mamati akmat itiday tanging bagam. Panawan kayo pa dito eh. Tada pa panakbiit. Makaamukan dito eh, Cristel. Total, awan pa'y klase damiya. Uwan, sir. Mapana kon iji kwartok, Manang. Mapankamatan ija imbaga ni Daddy ha kwartom. Awan ka diti masapul mo, Mia. Ayaban naktulaang no da masapul mo. Mabalin ka di nga agluto kanto iti pang merienda, Manang. Adadag iti mailuto iti cabinet. Wano, iti ref, iti kusina. Sige, Mia. Kalpasan ang maitarimaan ko ti gamit ko. Mapanak ton iti kusina. Thank you, Manang. Good. Umayak to iti kusina inton madamdama. Anya ka diti kayat mo nga ilutok, Mia? Kompormi ti makitam nga iluto, Manang. Kayat ko amin. Uray anya nga ilutom. Sapay ko mga rod, takayat mo to ti ilutok. Sa anak mo't anapili, Manang. Uray ni Daddy. Saan anapili iti merienda? Umay nga tag merienda dito eh? Nalabit, Manang. Ngamin, kaadwan adito yung agmerienda, no addaak dito'y balay. Sapay ko man, takayat dati iluto. Kita at man gayam di cabinet kan ref nga ibagbaga ni Mia. Lukatak man to cabinet. Ni, cookbook tayo ito eh. Kita at man no anya timayat nga ilutok ang merienda dito eh. Ni, ada na ikupin a page ti libro. Basa at man. Pizza. Ngam saan a hotdog ti toppings na? Mushroom kan bell pepper? Daytoy man ti iluto. Amano kaya ta daytoy, taapay anakupin. Kita ako no anya dagiti kasapulan para iti pizza nga isagana. Oh, apay nga agmumuryot ka dita? Adda ka di parikot? Di damat agpawitan. Tamasakit ka numat ni Daddy. Adda ka no ija ospital. Ay, delikado ka nga ruden. Awanan ti pagpuunam nga agmadyong. May sardang mo siguro ti agmadyong. Ay, kasanupay itan no didak pawitan. Agbiro ka mat iti trabahom. Addamat nga rod pag-extra ak no daduma. Angam saan mata ka na yun? Nagbasit pa iti tangdan mo ijay. Anya nga rod nga iti maramidan, no awan mat nga rod sa bali abakanti at trabaho. Trabaho ayat ti mangbirok kan ka? Inka nga min agbirok iti sa bali. Diyay kumamat inaldaw ka nga umentra, tapno ado ti tangdan mo.
Nalakaayamot? Kayat mo asawan? Sa anak nga ginana? Uray si kamot Ingkamot agbirok iti trabahom. Nanang, agpautang kayo man iti pagpuunan nga agmadyong. Na, siya ti gimatang iti bagas. Nagbayad iti kuryente ken gimatang iti masida. Anya pa nga iti pautang ko. Diyay pagpuunan yun Paggudwaan tan. Narigat ti makasubot iti abak ko iti kalman. No basit ti punak. Nagbasit lang arudan. Di pa'y agpautang dahito abakat. Itkakpay idi no ipaw itandak. Ita, di pa'y agpautang. Pigsam, tajak mangag. Amumat anakapuyan ti panagdengeg ko. Kukwam at tinangag mo abakat. Ay addan tula kwartak. Di ka mat-ik-ikan abakat. Na, kuna lang arudan na pigsam. Ginak man lay jem madyunganan. Sumurot ka no kayat mo. Ing kayo lang Di kay matlag pautang abakat. Masakit ka day ti asawam. Itaman pa'y asan akim muyog ka ni nanang mau anapan nakimadyaw. Awan sa kwarta na, tatang. Masakit ka no ti ama na. Isu adida mapauitan. Nagpadaan na ka nanang mau anay gumo ni ti madyaw. Kasanaw na awan kwarta da apag madyong da. Ay, bag ka ni nanang Tano agbayad dagiti agkaskasera. At damanan kwarta na. Iso na tangset, tada nam namaan na. Binulan nga agbayad dagiti borders iti abang da iti kwarto. Iso nga da kwarta na. Huwan nga rod, tatang. Upat lang nga kwarto. Ang madalat ta kwarta na, no agbayad da. Ang awan apulos ornong na. Tadjay laing nang agmadyong. No mga bakman, sagpaminsan laang. Kan nakabarbarayo boy. Di na pa'y amo ti agimpad. Anda kan, Daddy? Intay di kusina. Ta nagpaluto ak iti merienda kan ni Manang Cristel. Nalaing nga tamat lang agluto? Diyak amo. Inta kitaan no anya ti linuto na. Dinamag na. No anya ti iluto na. Ngam, imbagak akumpormi. At dagaya man luto akong pormi ita. Anya ngay daya iha. Ni Daddy mo. Diyak amo ka ni Manang Cristel. No anya ti linuto na. Inta nga rodan. Taoray siya kat mabisinak matan. Itala ang agluto ni Manang Cristel. Maramanan ta ti luto na. Mayat nga tamat ti luto na. Akas kini mamim. Maamuan ta day ta, no maramanan ta ti luto na. Isu ang mapantan ija kusina. Anda ka di malagipyo iti dayjay nga ayam mo, Daddy? Ti pizza nga ilutluto day di mamim iti. Saan ka di? Wen, Dad! Nabayagan adyak daramanan ti paborito ta a pizza. Adda kayo gaya man, sir. Sumango kayo iti namisaan. Ta isaganak ti pizza. Kasano nga amom? Asaan mi akayat ti hotdog at toppings ti pizza? Mushroom toppings ti kayat mi. Talaga gayam asaan nyo akayat, sir? Jay dalata a mushroom ti nakita kiti cabinet. Iso nga iso ti kabil ko akas toppings na. Sige, agtugaw kayon, sir. Mia? Thank you. O ana, agtugaw ka maten, tagsasango tayo. Ha? Makisango ak kada kayo, sir? Apay anak lahat ka. Di mo kadi kaya ti makisango kada kami? Saan man, sir? Alakit din, agtugaw ka. Hello, nakaawag ka, Mat. Kumusta? Nasaya atak dito'y gayam. Nasimpot di among ko. Nasaya at na kanya. Nasaya at mat nga rod, numayat tigasat mo dita. Gwapo ka diti, amom? Nagtaar si ka. Nagsimpot pa. Amom ka di akaing-ingas ko launay tinagawan nga asawa na. Isumat lagayam anak laat, ididamo mi ti agsarita babaan iti video call. Kasta ka di? Ni, anya na pasamak? Kastaman matan, idi nakita nak ti anak na. Naikulang mat.
Kasla imposible no kasta. Amom, idi nakitak ti ladawan ti asawa na di balayda. Nasda awak mat. Saan ka di ang mabutang no makitam ti ladawan ti asawa na? Di nakmat an-anun ti ladawan, saan ka di? Sa bagay. Very good at talaga ni Lord. Saan ka di, Daddy? Talaga kasta. Ang pagkunam a very good. Ngamin, kasla ni Mami ti kadwata dito'y balay. Kasta mati marikriknak. Uray ti panagluto na. Agpada da iti panagluto. Nabayag adita nakaraman itikas iti pizza ni Mami. Manipod na pukaw ta ni Mami, iti daya at trahedya. Podno day ta ko nami ha. Ngamita. Kasla nagsubli, babaan kini Cristel. Nasingpet ka din ni Cristel kan ka, no awanak dito'y balay? Wan, Daddy. Numabalin. Diyak kayat amasukatan ti yayak. Saan mo pagawidan ije Pinas, Ngam agawid, inton malpas ti kontrata na. Oh, di pagsublim to manan. Diyak kayat amapukaw ni Manang Cristel. Kumusta ka manan gayam? Kasano gayam ti alagam nga ubing? Nasingpet ka di matlaang? Wen gayam, kasla makitkitak ti anak ko kenkwana. Imbilang kon akas pudno nga anak. As ikaswak na imbag. Agpaaram ka iti amana. Bumaknang ka di na oras. Agtal na ka man dita. Sapay, kasla main-inlavak mong kenkwana. Oh, matlagayam. Anya pa'y laang ti aramidam. Agpaaram nga ta ni Cristel, iti amo na. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryeta yu ita alawas a napauluan. Gasas, dito'y drama tayo, ti masakbayan mo. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.